Platt, platt, papperlapapp. Ja, nu is wedder Platten Freedag un ik weer jo in't Ohnsorg-Theater un ik bün noch ganz vull un ik seh ja ok ut as 'ne Diva. Hebb mi extra mal 'n beten schöön antrocken hüüt Avend. Na ja, so ganz nich nur hüüt Avend, ik weer hüüt Morgen ok schon to'n Casting, dor mutt ik ok goot utsehn. Un dor weren wi hüüt Avend in't Theater un dor dacht ik, ik kann ok mal as Diva gahn. Dat geiht ja üm twee Diven, de dor optreden doot. Un ik kann jo nur sagen, Alarm im Grand Hotel, ik kann jo dat nur empfehlen. Gaht dorhen, jo lacht ji doot. Na ja, dat will ik nich hopen. Ja, hopen, ja. Un so geiht dat immer wieder un wi hebbt so lacht wie schon lang nich mehr. Un dor kann ik dat nur empfehlen. De beiden Dames, de Beate Kiupel un Sandra Keck, de weren grootartig. Aver all de annern ok, dat mutt ik mal seggen. Un dat leevt von Överraschung. Laat jo överraschen un ik wünsch jo 'n schönen platten Freedag. Tschüüs, Lüüd.